isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Ti surat nga intay drama ita ket nagapu ka ni pagayam tayo nga Alexis manipod Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti silent listener dito'y programam alagip ti napalabas. Naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay to'y pakasaritaan ti biag ko apatsek amang ted-adal ken liwliwa kadagiti padak adumdumngeg. Sa anak amabain, ngem kitdi, si papan nakkelakpay amang ibaga amay saak kadagiti kameng ti makunkuna nga LGBTQIA+. 1 Miss F, may saak abakla. Ubingak paylaeng nariknakon a babae ti riknak. Banag anang gurguraan ti amak kanyak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Manang Irish, tulungan nakman amakisarita kadana ng kentatang. May papanitian niya, Alexis. Kaya't ko ti agtuloy nga agadan. Kaya't ko ti makaturpos iti kolehyo. Iswa pa nga asim ka di tatulungan nak ang mga loko'y kadakwada. Tapno pagtuluyan dak nga agadan. Nang runa unay kinitatang. Alang, bayam takasaritak to idaading ko. Ang aguray ka. Anya kumaaya a kurso ti alaam. Kaya't ko ti mangala iti kinamaestro manang. Maestro ko na? Uwan manang. Apay, di mo kayat ti mangala iti nursing? Yak kayat ti nursing manang. Kayat ko ti mangisuro. Iso ang maestro nga rod ti alaak. Ti kayat ko, ti agbalin na profesor. Sa bagay, dakkel metkit di ati sweldo dagiti teachers ita. Nang runa no agmasteral ka sa kanto agdoctorate. Uwan manang, talaga akas ti plano. Ala, di ka madanagan. Kasaritak to ni tatang Alexis. Kinasarita na kayo ka din Alexis, tatang. Apay, anya ko matibagana. Kaya't nakano ti agtuloy nga agadal. Kaya't nakano ti mangala iti kinamaestro, tatang. Nagkunakin kwa nang ituloy na pa'y agadal. Sanay! Tatang, apay no pagtuluyan yung matngamin nga agadal ni Alexis. Interesado matpiman jay tao. Nukunak asaanan. Saanan. Apay di ka makauawat ay Iris. Tatang. Basta saanan nga agtuloy nga agadal siya din. Period. Ibagam kiditag tarakin laangan itidingwan na sa saya at pay. Kasanungay nanang, dandanin aglokat ti klase. Ti kayat ko asawan, dandanin ti enrollment. Pagtuluyan dakmat lang ka di nga agadal iti kolehyo. Saan may paimat na pagsaritaan kinitatang yuday taba, naganak ko. Sapay ko matauman nugot matlaang ni tatang, nanang. Bayam, kasaritak to jay amayo, anak ko. Hoy, nukunak sumardeng kan. Sumardeng kan nga agadal. Sumardeng kan. Anya? Ang tatang. Sebyo. Sana balay, ta nakagraduar ka mo iti high school. Tatang, kayat ko ti agbali na maestro. Iswa pa nga asyo ka di. Tapagadalan dak iti kolehyo. Ay, awan lambukon. Sigurado adi mong tumilang maiyulo ti agadal. Gaputa sigurado ang maibarbarkada kanto kadagiti padam ababakla. Tatang! Ay na, di mo kumamit upayan ti anak ta, Sebyo.
Pagadalan takit dimot akas kini Irish, tapno addan tumot maipagpanakil da. Ay, jaklakit di kaya't amasayang lang ti kwarta gastusan ta amang padal ken kuana. Nilatan Iris ti pagkadalin ta. Talaga gayam adida kipagpatag tatang. Ay, Alexis anak, agsubli ka dito Alexis! Oh, kita man Sebyo. Napaguram sanjay anak ta. Kabailan tamot ngamin ida apagadalan nga uray aggidan da iti kolehyo. Noan niya ti imbagak, iso ti matungpal. Di mo man ipilit ta kayat mo dalya. No kunak asaanan nga agadal, saaneng nawatam! Nukas na, talaga adi yun pagtuluyan ni Alexis nga agadal, tatang. Saaneng, iswasi ka, ipasnak mo ti agadal, wang. Wen, tatang. Duha pa yatawan ti palabsem, agturpos kanto ni ti kursom. Wen, tatang. Ikarik nga ilapas ko ti kursok a nursing. Rumbang na laang iti kasta, saan amasayang ti kwarta gasgastusem. Wen, tatang. Masurunak iti kabsat mo. Isungatap no agnakam, pagsardeng aklangan nga agadal. Maalala ng agbakla-bakla, magibabain, surungkon. Apay ngay akas jay nanang. Apay adinak kayat apagtuluyan ni tatang iti kolehyo. Apay ngay animanang Iris lang ti mabaling agtuloy nga agadal. Ay, Alexis, anak. Isulayan ka di ti anak ni tatang, nanang. Ay, hindi ka kumaagsao iti kasta, anak ko. Apay ngay adinak kayat ni tatang. Gapu ka di tamay saka bakla. Pakabasulak ka din o kasto'y tiriknak, nanang. Ay, bala. Bayam takasaritak tumanan jay amayo. Anya man ti pagsarsaritaan yung agina. Kaya't ti anak ta ti agtuloy nga agada, lakay. Naibaga akon ti pangideng ko. Ang tata. Di ka nagsaupay, Alexis. Umay kakideng, tamapantagatangan jay ilaklako ni pare isko akaldeng kan baka na. An-anom ti kalding kan baka, lakay. Ay katarak na ni Alexis Iso ti aramidon na, tasaan ka nga rodan agtuloy nga agadal. Anya? Ay saan tatang? Agadal ti kayat ko? Saan ngagtarakan iti dingwen? Naata... Uran nga pa iti mapaspasamak. Nas ka na makaadalak tatang. Unay kamutan sa ebyo. Apay, di ka maasyan aya ijay anak ta. Aramidag ti kasjay, tapno makaamirais. Anya ti kayat mo asawan. Pagpasturag iti kalding ken baka, tapno may kat na ti kinabakla na. Ay nalakay, uray aramidem ti kasta. No talaga ababa itirik na ti anak ta. Awanen mabalinan tapay. Apay nga awan? Adda! Sipyo. Ikak iti pagnakman na datang Alexis. Ay unay kalakit din aya, Sipyo. Di ka man agpanpanunot ako nalaklakayan. Para agadan laeng ipaidam mo pa'y iti anak tamot. Ay, awanin ta do pa sa udalya. Kasda ko na ka, sayang laeng ti kwarta, no maibarkadan tumot laeng kadagiti pada na ababakla. Apay nga min ayah nga unaam ti pasamak, Sebyo. Aklunam ka din ti kasdi akinatao ti anak ta. Ay saan? No kayat na pagtuluyot nga agadan. Ibagam, tagpakalalaki. Saan kat nga agbakla-bakla? Sayang laeng ti puli. Sigamat gayam, Alexis. Kunaklakit din wasino ti ibagbaga nila kaya sa nga ilig. Uwan, auntie. Imayak ta nadamag kung agkasapulan kayo kano ti mga iwan kadagiti mo layo asabong. Umayak ko mag-apply kas hardinero yo. Anya ti kunam? Ag-apply ka akas hardinero, Alexis? Uwan, auntie. Uray all around houseboy pa'y ano iso ti kasapulan yo. Katno adamot mabalin yo iti biyag. Sanen amasapul nga agtrabaho ka. Ay, kwa, auntie. Kaya't kung amin ti madan iti bukod ko a kwarta. Ha?
Kaya't kung amin ti makaadal, anti, iso amas hapon nga ag self-supporting ak, ag trabaho ak, kabayatan ti panagadal ko. Anya? Ne, apay, saan da kaaya pagadalan da tatang kananang mo? Saan nga rod, anti? Sayang lang kano ti kwarta gastusik nga agadal. Gaputa sigurado kano ama ibarkada ak tumet laing kadagiti pada kababakla. Ay una yan. Nagrabaw matanday ta arason. Wen nga ron, anti. Iso apa nga asyo ka di. Tatulungan dak. Talaga nga nga kayat ko ti agadal. Alala, makitak mata talaga nga interesado ka nga agadal. Iso asya kung ti makam mo iti panagadal mo. Agpaiso, anti. Wen, kunak lang nga rudan. Ay na, agyaman ako na anti Yolanda. Awan anyaman na barok. Basta, ano usam ti agyan dito'y balay. Tasikan ti agbali na caretaker, kabayatan ti kaadami ka ni uncle mo ija abroad. Wen, anti, namnaman yung agagagutak. Kat bigbigak to na yung bag-anakam ti panang tulong yung kanyak. Apay, di ka makonsensya, Sebio. Tapay kumamay nga makonsensya ak, Dalya. Kita man anak mo. Gapo iti ayat na ang makaadal. Simrek akas hardinero da Madam Yolanda. Ha? Ni ka di Yolanda pensyonada nga Dalya abroad dagit anak na tinaktakamatan, Dalya. Wan, Talagang awan maraknakam di anak mo. Mangibabain. Anyan tulangan nga iti kunan da Madam Yolanda nga agasawa. Agraman dagiti tattawa makakita ken kuana. sika ti mangibabain, Sebio. Laklakayan kan ngem di kag pampanunot. Naata. Kabailammet ko mga min apagadalon ni Alexis. Ngem no apay met adi mo kayat apagadalan. Managim bubukod ka. Tabagim laeng ti pampanunutam. Di mo pa'y mat mapanunot tirik na di anak ta masakitan. Gapo iti kastangar aramidam. Ay subardeng kan Dalya. Pagrekyaran ta kadimanan da iti abanag. Talaga pagrebengam dayta kas naganak. Pagrebengam ti mangipaay iti pagsayaatan dagiti anak mo para iti napintas a masakbayan da. Saan ket akasta adi mo kit din kayat apagadalan gapulaeng iti kinabaklana. Anya a klase ti panunot dayta, Sebio. Tumalnakan ko na lay. Awan serserbin nga ma. Ha? Sapay kumatawan to ti pagbabawyam iti daytoy nga inaramid mo. Sapay kuma, Sebio. Best, di mat na ko nam nga agbirbirok ka iti mabalin apaki sideline ham? Launay abiyes. Apay, ada ka di amom? Agsapsapol ti ikit ko iti dua akatulong na iti parlor na ijaili. Kayat mo tamapanta. Ay katuan abes, kayat ko launay. Trabaho daytan, iso agaw. O sige, dagasan kan tungarudan inton bigat ija balayo. Tamapanta iti parlor ti ikit ko. Wen bes, nasken ngamin ama kaurnungag ita. Iti kasta, adan tumanen aramata kinton umay nga enrollment. Ay na, agpada ta best. Agurnungak matan, ta ituloy ko ti agadal inton umay apa nagsasara. Hello, Barok. Naawat mo ka din ti impaw iti anak ko asweldom itabulan. Wen anti, kat agyaman ako nay. Sobra-sobra pa'y atimpaw itiyo. Awan anyaman na, Barok. Imbagla nga inayon mo iti allowance mo. Kan di ka nga minunay aggas-gastos no saan mat nga importante. Iti kasta, makaanay agastusem aging kang agsweldo ka manan. Wen anti, katyak tumaumang agyaman kada kayo. Nakasaysaya at kayo kanyak. Awan anyaman na, Barok. Sika nga mintay tao arumbang matulungan. Gapo iti determinasyon mo amang gunod kadagiti arapaap mo. Yak amo, no kasano akto makasubalit kada kayo anti. Ay na, di mon panunutan da ita, Alexis.
Dikit di pa nagbaligim ti panunutam. Aywan, kumusta mat nga iti balay? Kumusta dagiti sabong ko? Okay lang mat auntie. No dagiti mat sabong iyo, di kay madanagan, taalagang alaga ak kadagidjay. Kanayong dama sibugan kan madalusan. Nasayat mat nga rod no kasta, Barok. Mala, baliwan tan tumanan ti agsaritawan. Umawag ak tumanan. Sige auntie, kit agyaman akmanan. Sige, Barok. Agan-anad ka dita. Bye. Kawanan kay tibain! Tatang, pakawanan da ko. Tibain! Salpag! Ninamnama mo lagi day, aba kag-graduar ka. Yung anyan, ta inununang magaya man tigatil mo. Nagpasikog ka, di ka pa'y nakatulupos, iti pa nag-asal mo. Stone, tatang. Pakawanan da ko man. Sorry. Ayan ti lalaki na nakasigukin ka. Ayabam dito tagsarita kami. Masapol nga agkasar kayo sakbay ipasngay mo tininawam. Di nakmabalin nga ikasar. Tadamat gayam asawa na tatang. Anya! Tatang. Hampang ka, babae. Ha! Ayaw mo, Gusto na itan, Sergio. Uray ka sa nupay ti panangkabil mo itakan ko na. Nalpasan tinalpas. Aklunam lagtan ama sikugan ti anak ta. Nang namnamak manlangan, gagraduar ka, ng gayam. Awanan kay tibain. Awanan kay Silvio! Tatang! Silvio! Apa yan? Anya ti mapaspasamakan ka. Marigat. Silvio! Silvio! Tatang! Tatang! Pakawanan da ko, tatang. Basol ko ti amin. Basol ko ti kastayan na pasama ka na kayo. Silaw ulay, kapasal mo, ipagbaynak. Sarap ka nagbalin na saya at nga amakang kuwana. Napokeng ka. Sa anak balin apatas iti panangipatag ko na kayong kabisya. Tatang. Kinura ka kamsat mo. Kapag tigas kay ang kinatao na balag pagbabayak ita. Amo ka na sakit matinakam na kanyak, tatang. Iso nga oray siya. Katagkidawak matitipang makawan kan kwa na. Awan mat ngamin ti makita ka madingar aramitan ni Alexis, lakay. Agamjak amo. No apayakas taunay ti panangguram kan kwa na. Dalamin. Ano tuyan ti katangan talang binuta bakit isapay kuma sa mapakawan na ti anak ta.
pagkawalan ko ba, Alexis, anak ko? Panagrinak at nagdakol, sinagbasulak ka. Lipatan tayong tinapalabas, tatang. Di kay madanagan. Sa anak-anagimulay ti sakit tinakam kada kayo. Pagkawalan ko lang ko. Sakpayamisan mo. Nga ma'am, tinagtagibasiking ka. Imbes asak kumati, mangisakit ka. Tatang. Pagkawalan na anak ko kasama ka man lang. Apulusan ikan, tigundaway, nagadal. Pagkawalan na ko tinagibasit ko, ikabay lamang gulaan. Galagin ni ambisyon mo itibiyaga. Oray siya, ading ko. Pakawanan nakmat. Gapo kanya. Di na kan pinagtuloy ni tatang agadal. Kati pa nagpasngay ko abanasang tinagbalin adusak. Kas na ko nakitayan. Lipatan tayong tinapalabas. Amin tayo kat agbidot. Ngam adamat latagon daway tayong agbalbaliw. Agbalin ko mga ruday to'y nga adal kada tayo. Tatang, manang Irish. Nakasaysaya at ka talaga, ading ko. Alexis, anak ko. Malaksid kini Auntie Yolanda ang tultulong kanyak iti panagadal ko. Isagot ko mat kada kayo ti baligig. Di kay madanagan, ta ipaagas kayo. Ipatirapi kayo. Katsangsang kamay sa tayo kuma ako mararag. Dawaten tayo ti panarabay ti apo. Tapno agimbag kayo, tatang. Ita, Miss F, si papan nakkelak amang ibaga amay sa akon, kadag iti mabigbig-big iti may sa apagadalan dito'y Bagyo. Gapo kadag iti adung achievements ko. Madamamat nga ipapaagas mi ni tatang, gapo iti pan nakaatake na. Pagyamanak unay ti Diyos, gapo tauray no kastoy ti kinataok, inpalubos na latta ti panagbaligik. Ket ado ti matultulungak nga estudyante, kabayatan ti panagadalda. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Alexis. Ken ka pagayam, Alexis. Napintas to'y pakasaritan ti biyag mo pagayam ko. Mangipakita nga awan ti anyaman alapad, no talaga akayat tayo agunodan ti ambisyon, wenno arapaap tayo iti biyag. Panagkunak kat saan mo mat siguro apakabasulan ti kasta akinataom, wenno kaririknam. Tinapatag awan ti kuskospil mo atao. Kat sapay kuma, taag serbi nga adal kan inspirasyon ti pakasaritaam, kadagiti makangag. Kat kablaawan ka, gapo iti panagbaligim pagayam ko. Alakastan pagayam, Alexis, kat pagyamanak unay ti kapanangibingla iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay.